Halò, Àrna. Halò. Nach tu tha a' fàs mòr. Nach tusa a tha a' dèanamh math, 's gur urrainn dhut seo a dhèanamh nad aonar. Dè an aois a tha thu a-nis? Tha 7. Ò, nì gu dearbh. Co-dhiù, 's ann air cùisean furasta dhuibh an-diugh, nuair a bha mise d' aois, cha robh gin a' supermarket againn dhan tigeadh sinn. Ciamar a bha biadh agaibh a-rithist? Och, nach tu tha gòrach. 'S ann againn a bha biadh agus abair biadh. A bheil thu ag iarraidh tighinn còmhla riumsa ach am faic sinn? Càite? Beir air mo làimh, dùin do shùilean. Càit a bheil sinn a' dol? Siuthad, cha bhi sinn fada. Hù, seo a-nis. Càit a bheil sinn? Tha, a ghràidh, anns an taigh dhubh anns na thogadh mise. Siuthad a-nis, suidh thusa sìos an taca an teine. Suidh sìos an sin. Ò, bhò. Fuirich a-nis ach am faic sinn dè na truinnsean a th' agad anns a' bhasgaid-sa. Ò, gu sealladh orm. Nuair a smaoinicheas mise gu bheil sinn an-diugh a' ceannach gu h-uile deur bainne. Nuair a bha mise òg, bha bò an ìre mhath anns a h-uile taigh. Tha mi a' creidsinn nach fhaca tusa riamh bò dha bleoghann. Faic. Chunnaic, air Blue Peter. Ò, ist, cha b' e bò cheart a bha sin ann. Seall, seo tè bhrèagha dha bleoghann, às na h-eileanan againn fhèin. Bhiodh sinn a' bleoghann a h-uile madainn 's a h-uile feasgar, 's abair bainne. Dh'fheumadh an laoigh deoch fhaighinn, ach bhiodh gu leòr air fhàgail a dheigheadh a thiodhlaiceadh agus a chur mar seach ann am mias. Am biodh rùm anns a' fridge dha mias? Ò, ist, Eòisidh, cha robh fridge ann ri mo latha-sa. Ach bhiodh am bainne a' dol ann an còrnair ann am balla an taigh dhuibh, agus bhiodh sin ga chumail fuar. Cha robh sinn ga iarraidh ro fhuar, no bhiodh e ro fhada gun am maireann air. Seall. 'S e am bàrr a ghràidh a bha sinn ag iarraidh. Am bàrr agus am bainne tiugh. Dè feumaidh anns a' bhainne thiugh? Ò, chan eil ann an Irn-Bru agus Coke ach sgudal an taca ri deoch mhath bainne tiugh, agus gu h-àraid leis a' bhuntàta 's an sgadan. 'S nam làitheadh tu bainne tiugh an taca an teine, bhiodh gruth ceart agad, 's chan e rud plastic-sa. Seall, seall air a seo a-nis ach am bi fios agad. Fàisg an gruth gu math. Agus faodaidh tu a' bhiadh a th' air fhàgail a chur ann am bonnach. Le beagan bàrr anns a' ghruth, tha biadh agad a tha blasta agus fallain. Chan eil bàrr ro fhallain. Ma tha, 's e tha, Tha mise air a bhith ag òl bàrr fad mo bheatha. Chan eil punnd orm a bharrachd air is còir. Uill, co-dhiù nach robh m' athair fhèin feumail, no thogradh sinn do dh'ìm. Ìm? Ciamar a bha sibh a' dèanamh ìm? Uill, a ghràidh, seall seo. Seo biota. Bhiodh sinn a' cur a' bhàrr dhan a' bhiota. Agus an uair sin, ga mheasgachadh. Seall. An ceann greiseag, dheigheadh am bàrr na ìm agus na bhlàthach. Bha am blàthach math airson òl agus airson deasachadh. Chan eil mise a' tuigsinn carson a dh'fheumas ìm a thighinn à New Zealand no às an Danmhairg. Co-dhiù, fuirich ach am faic sinn dè eile a th' agad anns a' bhasgaid-sa. Dè tuilleadh a th' agad an seo? Uighean. Ò, uill. Dh'fhònadh iad sin gad rian donn. Nach fhaiceadh tu uighean ceart. Bha na cearcan againne saor airson a dhol far an togradh iad fhèin, 's bha uighean mòra math aca. Ach 's ann a bhiodh e a' còrdadh riumsa nuair a bhiodh iseanan aca. Cuin a bhiodh sin? Bhiodh as t-earrach mar bu trice. Seall. Dheigheadh uighean a chur fo chearc ùr. An ceann 20 latha, thigeadh an fhàil a-mach, 's cha b' fhada gus am biodh coltas orra a' ruith 's a' bìogail air feadh an àite. Ò, tha na h-iseanan snog. Carson nach eil cearcan aig barrachd dhaoine an-diugh? Och, uill, a ghràidh, tha mi a' creidsinn gu bheil iad cho salach mun an doras, agus nach eil am mink gam marbhadh co-dhiù? Ò, tha. Tha. 'S fheàrr dhòmhsa a dhol a chur fàd eile mun teine. Seo a-nis. Cha bhi seo fada gun fhuachd. Bidh sinn an uair sin blàth. A bheil thu fhèin a' fàs fuar? Chan eil. Ò, uill, seo a-nis, cha bhi sin fada. Seall an rud a lorg mi. Dè th' ann? Trobhad a-null ach am faic thu. Tha greideal. A bheil tè aig do mhàthair? Chan eil. Tha mi a' creidsinn gur ann a' ceannach na sgonaichean 's an aran-coirce a bhios sin ann. Uill, bidh i a' dèanamh sgonaichean anns an àmhainn, ach bidh sinn a' ceannach aran-coirce. Seadh, ga cheannach. Uill, nuair a bha mise òg, bhiodh sinn a' deasachadh a h-uile latha. Flùr is coirce is eòrna. Agus gu dearbh, chan ann a' ceannach a' mhin-choirce 's a' mhin-eòrna a bhiodh sinn. Seall. Bha eòrna agus coirce a' fàs an ìre mhath air a h-uile croit, agus dheigheadh an sìol a thoirt chun a' mhuilinn airson a bhleith. Airson a bhleith? Seadh, airson min a dhèanamh dheth. Seall, Tha muileann no dhà ann fhathast as urrainn sìoladh leatha. An tè seo ann an Garrabost. Seo min eòrna a bhios a' tighinn à muileann Gharraboist. Agus seo min choirce. A bheil thu a' faicinn an eadar-dhealachadh? Tha. 'S e a' mhin choirce a bhiodh againn a' dèanamh lite. Coma leam dhan a' phorridge oats ud. Agus 's e a bhiodh againn a' dèanamh mharagan. Ò, tha maragan agam cuideachd. Ò, tha. Tuilleadh plastic. Dè bha ceàrr air Duais agus Murtal? Dheagh, dè tha sin? Tha, caolan na caorach. Agus 's iad a bha math airson dèanamh maragan. Seall. Bhiodh sinn ga lìonadh leis a' mhin choirce, measgaichte le geir, uinnean, salann agus piobar. Agus bhiodh aon rud eile a' dol annta ma bha sinn a' dèanamh mharagan dubha. A bheil fios agad dè? Chan eil. Trèicil. Abair trèicil. Fuil. Dhèanadh fuil na caorach na maragan dubh. Fhuair, an robh sin cunnartach? Theist! Cha robh nath. Tha an nighean agus sgudal a th' air a cur a bhiadh an-diugh. Seall seo. Flavour enhancer, sodium glutamate, vegetable protein. Ò, mort mhòr. Carson nach dèan daoine brot fallain le feòil chaorach? B' fheàrr leamsa an lìon 's glas-innse. Glè mhì. Chan eil buntanas aig sin ri iasg. Fuirich ach am faigh thu iasg. Sgadan saillte. Dheagh, fòghnaidh sin. Cha chreid mi nach b' fheàrr leam biadh a' bhasgaid. Ò, chan eil agam ort. Tugainn, seo. Cha do phàigh thu airson a' bhasgaid sgudail sin fhathast. Ceart, dùin do shùilean. Ò, murt. Dh'fhàg mi an cold tam às an taigh. Nach e biadh an-diugh a b' fheàrr leibh? 'S e, ach bidh sgadan saillte a' toirt an lus gu bràth dhan dram. seo, gheibh sinn na fish fingers agamsa. Ò, rascal!